A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux Ziouv nyei jiu-baang yiem norm-norm dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv caamx mbuo haiz fienx maaih wuom yiemx ziex norm dorngx. Weic naaiv mbuo tengx jienv daux gaux weic mienh muoz-doic dongh buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei sic, yaac fih hnangv nyei longc jienv jiex bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi taux fatv. Weic zuqc Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx maaih ndau dongz, maaih nduov loz-guaatv fai maaih ziex nyungc lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, maaih mborqv jaax nyei jauv buangv lungh ndiev nor, naaiv deix jauv za'gengh bun mbuo benx jangx-hoc, bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi taux fatv. Weic naaiv mbuo oix zuqc mbungh ziangx zuov Ziouv Yesu, mbenc ziangx Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzingc nzingc hnyouv caux jienv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, maiv oix bun yietc dauh zuqc mietc, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax div daic baamh mienh nyei zuiz, ndaam nzengc baamh mienh nyei zuiz yiem Ziouv Yesu nyei sin, weic bun dauh dauh mienh maiv zuqc dingc zuiz. Mv baac dongh goiv hnyouv nyei mienh hnangv, dongh sienx kaux meih nyei mienh hnangv, dongh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh hnangv, maiv zuqc dingc zuiz. Mv zipv nyei mienh, maiv sienx nyei mienh, maiv gunv Ziouv Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv kangv zipv ngaengc Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo oix zuqc ndaam-dorngh ninh mbuo ganh dingc hnyouv ngaengc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv dongh benx sienx Giduc mienh fai dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz fai dongh ninh mbuo duqv haiz naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv korv-lienh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, mv dungx bun ninh mbuo hnyouv ngaengc, yaac daaux nzuonx bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic zuqc se gorngv yie mbuo ngaengc jienv maiv sienx kaux meih nor, taux Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo biaux maiv ndutv zuqc dingc zuiz nyei hnoi. Tov Ziouv korv-lienh yaac za'gengh zoux gong bun ninh mbuo za'gengh dauh dauh mienh goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac lengc jeiv jangx taux naaiv caamx lungh ndiev goiv yienc jienv mingh maaih ziex nyungc cuotv daaih haih hoic maengc nyei jauv, maiv gunv benx wuom, benx nziaaux, benx mbiungc, fai ndau dongz nyei jauv, ndau mbaang nyei jauv, fai maaih mborqv jaax nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv se haih hoic baamh mienh nyei maengc. Maaih ziex dauh leih naaiv baamh gen zuqc kouv weic zuqc buangh zuqc naaiv deix yietc zungv sic. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh haic dongh siouc kouv nyei mienh, dongh maiv gaengh duqv njoux nyei mienh muoz. Tov Ziouv maiv dungx la'kuqv naaiv deix mienh muoz, yaac lengc jeiv dongh corc ziangh jienv nyei yiem naaiv baamh gen nyei mienh muoz. Tov Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo za'gengh gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh ziux goux yaac njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo fih hnangv nyei lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi yie mbuo oix juangc jienv mangc nyei Ging-Sou, oix juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng tengx porv mengh lengc jeiv gunv jienv yaac dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zunh nyei doz, njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou Ko^lo^si. Tov Ziouv korv-lienh tengx bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix, hnangv Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, hnangv Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem yaac dorh yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx daaih taux Ko^lo^si da'faam zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Ko^lo^si da'faam zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux maaih Giduc zoux ziangh maengc. Maaih Giduc zoux ziangh maengc. Baulo fin-saeng fiev naaiv zeiv Ko^lo^si fai naaiv buonv Ko^lo^si Sou weic bun Giduc mienh dongh zipv yaac doqc naaiv buonv Ging-Sou duqv hiuv gorngv ninh mbuo se benx zien Giduc mienh, dongh maaih Giduc zoux ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni? Meih maaih Giduc zoux meih nyei ziangh maengc fai? Meih ih hnoi duqv zoix yungz daaih sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv fai? Hnangv naaic se gorngv zeiz nyei nor, se gorngv meih maaih Giduc zoux meih nyei ziangh maengc nor, meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor longc meih nyei maengc yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo ndaangc mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc? Tin-Hungh njoux meih, njoux yie, corc aengx bun mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh maaih Giduc zoux ziangh maengc yiem naaiv baamh gen weic zoux haaix nyungc? Maaih buo norm hoc-dauh fai buo norm dorngx dongh mbuo oix caux jienv lomh nzoih mangc yiem ih hnoi. Maaih Giduc zoux ziangh maengc nyei mienh, da'yietv ninh oix lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Da'nyeic, ninh oix zunv hnyouv hnamv, zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Da'faam, ninh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, oix caux Giduc juangc maengc ziangh, fai ninh nyei maengc oix bingx jienv yiem Giduc gu'nyuoz, bingx jienv yiem Giduc gu'nyuoz fai kaux Giduc, bangc Giduc. Naaiv se maaih Giduc zoux ziangh maengc nyei mienh. Mbuo nzuonx daaih da'yietv norm hoc-dauh gorngv lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Ko^lo^si da'3 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem gu'nguaaic nyei sic, mbuo haaix diuc mbuo oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic? Hnamv taux lorz naaiv joux waac, mienh muoz-doic, mbuo lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih dauh dauh oix lorz kuh yiem kuh nyanc, lorz baengh orn nyei jauv maiv dorngc. Zeiz nyei fai? Lorz zinh lorz nyaanh maiv dorngc, benx dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Naaiv benx mbuo nyei gong weic yungz maengc. Mv baac haaix zanc dongh mbuo lorz naaic deix jauv camv jiex ndaangc, maiv maaih ziangh hoc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh nor, mbuo lorz nyei baamh gen nyei ga'naaiv haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, haih baeng zuqc mbuo nyei sienx fim, haih zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih maaih siex dauh Giduc mienh duqv mbuox benx Giduc, maaih Yesu zoux ninh mbuo nyei ziangh maengc, mv baac ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh camv jiex ndaangc, lorz butv zoih lorz ceng-hlo nyei jauv camv jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo zuqc naaic deix jauv ndoh jienv, gunv jienv ninh mbuo maiv maaih ziangh hoc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, maiv maaih ziangh hoc zoux leiz-baaix, maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, maiv maaih ziangh hoc hnangv nor mingh gapv zunv, maaih yinh maaih wuic maiv maaih qangx mingh weic zuqc lorz zinh lorz nyaanh, lorz mengh dauh camv jiex ndaangc. Mbuo baamh mienh mauv nyei lorz nyei se naaiv baamh gen nyei jauv. Mv baac dongh mbuo maaih Giduc zoux ziangh maengc, mbuo zuqc maiv la'kuqv muangx Ging-Sou nyei waac. Weic haaix diuc? Mbuo oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo duqv caux Giduc nangh daaih. Haa^le^lu^yaa! Mienh muoz-doic aac, meih caux Giduc nangh daaih biauv fai? Maaih haaix nyungc eix leiz meih duqv caux Giduc nangh daaih? Eix leiz se loz-hnoi mbuo nyei loz-maengc dongh zuqc Saadaan gunv, mbuo zuqc zoux mienv nyei nouh, mbuo zuqc zuiz gunv jienv nyei ziangh hoc, mbuo zoux ziex nyungc baamz zuiz, zitc zuiz, dorngx daic mi'aqv. Mv baac dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo ih zanc duqv caux Giduc nangh daaih daaih. Ih zanc mbuo duqv ziangh jienv yiem Ziouv Yesu Giduc aqv. Ih zanc mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc daaih. Zeiz nyei fai? Naaiv se duqv Giduc ziangh jienv. Ko^lo^si da'2 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih, yaac guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ih zanc Tin-Hungh bun meih caux yie bangc Giduc nangh daaih guangc meih nyei yietc zungv zuiz, guangc yie nyei yietc zungv zuiz. Ging-Sou gorngv, maiv zeiz guangc nyungc baav zuiz oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo lungh ndiev wuov mienh haih guangc zuiz nyungc baav, mv baac Ging-Sou gorngv yietc zungv zuiz. Yesu guangc meih nyei zuiz, guangc yie nyei zuiz se yietc zungv zuiz, dongh yiem meih cuotv seix daaih zoux nyei zuiz, yiem meih zoux nyei zuiz taux meih ih hnoi goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, taux meih nqa'haav hingv oix daic nyei ziangh hoc, yiem jiex daaih ih zanc wuov ndaangc hingv, Tin-Hungh bun Yesu tengx meih guangc nzengc meih nyei yietc zungv zuiz. Jiex daaih zoux nyei zuiz caux ih zanc meih zoux nyei zuiz caux nqa'haav hingv fai wuov ndaangc hingv meih haih zoux dorngc nyei zuiz, mv baac se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Yesu ziouc guangc nzengc yietc zungv zuiz. Maiv gunv mienh maiv haih guangc duqv, mv baac Yesu guangc duqv. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se kuv fienx. Weic naaiv meih caux yie cingx daaih haih nangh daaih yaac juangc Yesu Giduc ziangh jienv, dongh Giduc caux Zaangc Diex yiem nyei dorngx. Mbuo oix zuqc lorz gu'nguaaic nyei sic. Gu'nguaaic nyei sic se dongh Giduc caux Zaangc Diex yiem nyei dorngx. Yiem Singx Nzung Sou 14 zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc oc. Singx Nzung Sou 14 zaang da'nyeic mingh taux da'faam Ging-Sou gorngv, Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh, oix mangc gaax maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo yietc zungv yangh pien jauv, dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Ging-Sou gorngv, Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh, oix mangc gaax maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Ziouv mangc liuz buatc mienh maiv maaih yietc dauh lorz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh baamz zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen, bun meih caux yie duqv sienx kaux ninh. Liuz, sienx liuz ninh nyei mienh oix zuqc mangc, oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, oix zuqc lorz yiem tin-dorngh nyei dorngx, dongh Ziouv Yesu Zaangc Diex yiem nyei dorngx. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec, mangc gaax meih lorz ninh nyei fai? Maaih haaix dauh haih lorz ninh nyei fai? Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh ngorc yaac lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix buatc, oix haiz, oix muangx meih jouh ninh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo maaih Giduc zoux ziangh maengc nyei mienh oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh yiem tin-dorngh yaac mangc njiec mbuo baamh gen lungh ndiev mienh gorngv haaix dauh dongh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh maaih nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo benx yietc dauh dongh lorz Tin-Hungh nyei mienh, lorz dongh yiem gu'nguaaic nyei sic. Maiv dungx hnamv lorz taux lungh ndiev nyei jauv hnangv. Maiv zeiz hnamv lorz zinh nyaanh, lorz mengh dauh, lorz cong-mengh, lorz mienh taaih, lorz butv zoih, zoux hlo nyei jauv hnangv. Mv baac bun mbuo lorz Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Da'nyeic, maaih Giduc zoux ziangh maengc nyei mienh, ninh oix zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Da'yietv lorz, da'nyeic oix zuqc hnamv. Zunv hnyouv hnamv maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou gorngv yiem Ko^lo^si, mbuo nzuonx daaih taux Ko^lo^si da'faam zaang da'nyeic yiemc, Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mienh nzengc camv kungx hnamv taux nyanc hopv nyei jauv, hnamv taux baamh gen nyei jauv, hnamv taux lungh ndiev nyei jauv. Mv baac ih hnoi Ging-Sou kuinx mbuo, donv mbuo, oix zuqc zunv hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Gu'nguaaic nyei sic se yietc liuz ziangh jienv nyei sic, se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx, se dongh maaih njang-laangc benx yietc liuz kuh yiem nyei dorngx. Zunv hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Zunv hnyouv se hnangv jangx maiv mbungh mbieqv, sienx dingc, hnamv dingc, funx dingc taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv hnamv fai sienx liuz za'gengh sienx dingc, maiv guangc, maiv tuix bouc, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Naaiv se zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic fai hnamv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu. Mbuo maiv zeiz gan baamh gen nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni sienx Yesu liuz, meih duqv zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic fai? Meih duqv zunv hnyouv hnamv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo janx zuqc mbuo jiex jouh nyei ziangh hoc, zunv hnyouv naaiv norm eix leiz se gorngv hnangv jangx meih njiec jouh loz-hnoi faix nyei ziangh hoc, mbuo mingh ndeic, domh mienh dorh mbuo mingh ndeic nyei ziangh hoc, yiem ndorm-jauv norm baav dorngx oix zuqc hnangv nor, maaih ndoqv zuonx ndo liuz oix zuqc jiex jouh. Se gorngv mbuo njiec ndoqv njiec zuonx, aqc duqv njiec, aqc duqv mingh. Mv baac maaih ndiangx, goix ndiangx daaih, benx hnangv jangx jouh jiex jaamx jienv yietc norm ndau wuov mbaiv jiex norm mbaiv jaamx mingh. Mv nzunc nor mbuo zuqc hnangv nor jiex naaic jouh zeiz hnangv. Jiex jouh nyei ziangh hoc nor mbuo hnangv nor, za'gengh oix zuqc mangc dingc naaic jouh weic haaix diuc? Maiv haih mangc ga'ndiev kamx. Se gorngv mangc kamx nor haih ndortv kamx aqv. Yaac maiv haih mangc haaix norm dorngx, mangc pien ganh norm dorngx maiv duqv. Oix zuqc hnamv dingc mangc dingc wuov jouh hnangv. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo caaiv mbuo yangh nyei maiv piatv. Se gorngv meih caaiv piatv, meih ziouc ndortv wuov zanc aqv. Se gorngv meih mangc pien haaix ndau, meih nyei zaux ziouc nyanc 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 nor ndortv aqv. Meih mangc ndiev mbaengx, meih ndortv ndiev mbaengx aqv. Weic haaix diuc? M'zing mueic biangh fai gamh nziex daaih, sin zinx daaih, zaux ngaengc daaih maiv haih mingh nor haih ndortv aqv. Hnangv nor, mbuo mangc dingc wuov jouh liuz, yangh jienv mingh. Yie yietc bung mbaiv mangc jienv jouh yangh jienv mingh, taux yietc bung mbaiv cingx daaih biu njiec jouh. Zeiz nyei fai? Zunv hnyouv hnamv se naaic norm eix leiz. Zunv hnyouv hnamv se hnangv meih hnamv dingc, mangc dingc, hnamv dingc, funx dingc dongh meih ndau wuov hietv hnyouv nyei dorngx. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei Giduc mienh, maaih Yesu zoux Giduc, maaih Giduc zoux mbuo nyei ziangh maengc nyei mienh, meih oix zuqc zunv hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv meih maiv zunv hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nor, hitv dangh maaih wuov maaih naaiv bun meih haaix nor haih mangc pien, zoux bun meih sin zinx haih ndortv njiec ndiev kamx, zoux bun meih haih ndau wuov piatv meih yangh nyei jouh, zoux bun meih haih haaix nor zaux ngaengc daaih maiv haih mingh, souv jienv dingc dingc wuov gangh mingh. Maaih ziex dauh Giduc mienh gangh mingh, maiv haih hlo faaux yiem sienx fim. Mingh wuov ndaangc yaac maiv haih mingh, nzuonx nqa'haav yaac maiv haih nzuonx. Hnangv nor eix leiz, sipv mienv yaac maiv sipv, hnamv Tin-Hungh mingh zoux leiz-baaix yaac maiv zoux, gangh mi'aqv. Souv jienv dingc dingc hnangv. Mienv yaac maiv zaangc maiv sienx, Tin-Hungh yaac maiv lorz maiv kaux, maiv zoux leiz-baaix, maiv doqc Ging-Sou, hnangv gangh mi'aqv nor. Souv jienv jouh domh jauv domh jung maiv haih mingh, nzuonx maiv haih nzuonx, zaux ngaengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc, meih nyei lingh wuonh, meih nyei sienx fim gangh mi'aqv fai? Se gorngv gangh mi'aqv nor, maiv lamh longc aqv. Gangh mi'aqv nor ninh maiv haih hlo aqv. Zuov jienv nyaux daic hnangv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc meih nyei hnyouv, zoux gong yiem meih nyei hnyouv, koi Ging-Sou nyei waac daaih doqc, daux gaux bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun meih nyei lingh wuonh fingx jiez daaih, maiv gangh, maiv ngaengc, aengx fingx souv jiez sin daaih, aengx haih yangh jauv, aengx haih mingh wuov ndaangc, aengx haih mangc dingc Ziouv Yesu mingh, aengx haih sienx dingc, funx dingc, hnamv dingc, aengx hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv se kaux bangc Singx Lingh nyei qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mienh muoz-doic. Haaix dauh dongh sienx Tin-Hungh daaih lauh mv baac maiv haih hlo faaux, hnangv gangh mingh nor, tov Tin-Hungh korv-lienh, nqamv meih nyei hnyouv, nqamv meih nyei lingh wuonh nyie daaih, bun Singx Lingh nyei qaqv, bun Ging-Sou nyei zien leiz, bun Tin-Hungh nyei waac bieqc taux meih nyei hnyouv, fingx meih souv jiez sin daaih, fingx meih nyie daaih, fingx meih maaih maengc, maiv gangh aengx yangh jauv, aengx ganh longx Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv, Baulo kuinx Ko^lo^si nyei jiu-baang, dongh sienx Ziouv Yesu Giduc, maaih Giduc zoux ziangh maengc nyei mienh, maiv zungx hnamv taux baamh gen, zunv hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun meih nyei lingh wuonh, meih nyei sienx fim maiv gangh nangh nyei. Naaiv se zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Da'faam norm hoc-dauh, yiem ndau wuov da'faam da'feix yiemc, Ko^lo^si da'faam zaang da'faam mingh taux da'feix gorngv, da'faam norm hoc-dauh se caux Giduc juangc maengc ziangh. Maaih Giduc zoux ziangh maengc nyei mienh oix zuqc caux Giduc juangc maengc ziangh. Ko^lo^si da'faam zaang da'faam mingh taux da'feix Ging-Sou gorngv, Weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Caux Giduc juangc maengc ziangh, naaiv longc jienv haic. Caux Giduc juangc maengc ziangh, maaih eix leiz caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Weic naaiv meih nyei maengc, yie nyei maengc, dongh sienx kaux Ziouv Yesu bun cing mbuo nyei maengc duqv bingx jienv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Loz nyei daic mi'aqv. Loz nyei zuqc Saadaan hoic nyei maengc, loz-maengc, bangc kaux weic zuiz mbuo daic mi'aqv. Mv baac mbuo duqv njoux ih zanc mbuo nyei maengc, mbuo maaih siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc bingx jienv Ziouv Yesu Giduc. Bingx jienv nyei eix leiz se eix leiz benx bun taux Tin-Hungh goux jienv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo duqv njoux se kaux bangc Ziouv Yesu. Bangc Yesu njoux mbuo nyei maengc. Weic naaiv weic zuiz, Ging-Sou gorngv, zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Hnangv naaic meih caux yie oix zuqc daic. Liuz zuiz nyei gong-zinh bun mbuo mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mv baac mbuo haih bingx jienv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, dongh Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh dingc njiec nyei zuiz. Dingc mbuo nyei zuiz, Yesu tengx ndaam jienv, Yesu tengx zipv dongh mbuo qiemx zuqc dingc zuiz nyei dorngx. Yesu zipv yiem ziepc nzaangc jaax daic div mbuo mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo dongh maaih maengc caux Giduc ziangh nyei mienh, caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Bangc kaux Yesu bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Bangc kaux Yesu nyei nziaamv, Yesu nyei maengc bingx jienv, maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc, weic zuqc yiem Yesu gu'nyuoz bingx jienv, caux Giduc maaih yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv, Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, Giduc hinc cuotv nyei ziangh hoc haaix zanc? Haaix zanc Ziouv Yesu aengx hinc cuotv yietc nzunc? Se dongh Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc naaic se Yesu aengx hinc cuotv da'nyeic nzunc. Da'yietv nzunc Yesu hinc cuotv yiem naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ih zanc ninh bun qangx mbuo lungh ndiev mienh muangx Ziouv nyei kuv fienx, sienx Tin-Hungh, bun qangx mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix dauh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx Ging-Sou nyei waac, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, liuz bingx jienv Yesu gu'nyuoz, kaux Yesu tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bingx jienv taux Yesu hinc cuotv nyei yietc nzunc, naaic se dongh Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv, yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh sienx Yesu nyei mienh, daic mingh nyei mienh, oix caux Yesu lomh nzoih daaih hinc cuotv bun mbuo zipv ninh nyei njang-laangc. Mbuo ziangh jienv nyei mienh oix goiv yienc daaih maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, caux Yesu maaih nyei njang-laangc fih hnangv, se weic zuqc mbuo kaux Yesu juangc maengc ziangh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 14, 16 yiemc duqv gorngv taux naaiv deix jauv, gorngv taux Yesu hinc cuotv da'nyeic nzunc se hnangv haaix. Maaih mienh naaic Baulo fin-saeng taux, Ei, mbuo sienx liuz Yesu naaiv, Yesu aengx daaih se hnangv haaix nor? Daic mingh nyei mienh se hnangv haaix nor? Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih fiev yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang, lengc jeiv gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv daaih nyei ziangh hoc, ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Weic naaiv yiem Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh, yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Naaiv se dongh Ziouv hinc cuotv nyei hnoi. Daic mingh nyei wuov deix, Ging-Sou gorngv, aengx caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ih zanc yie mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh biomv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daic mingh nyei mienh aengx caux jienv Yesu daaih. Ziangh jienv nyei mienh aengx goiv yienc mingh buangh Tin-Hungh yiem guaax ndaamv-lungh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou cingx daaih gorngv, oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo maaih lamh hnamv, weic bun mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv zeiz benx gouv, maiv zeiz maiv lamh longc, maiv zeiz la'guaih sienx liuz maiv lamh longc, maiv lamh hnamv, maiv zeiz. Meih caux yie dongh lengc jeiv mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, mbuo maaih lamh hnamv taux yietc liuz ziangh jienv nyei ziangh maengc. Naaiv maiv zeiz gouv, naaiv maiv zeiz jaav nyei jaav leiz, maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih njaaux nyei jauv, maiv zeiz mienh nyei cong-mengh fiev daaih njaaux meih caux yie. Mv baac naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, naaiv benx Tin-Hungh nyei njoux en, naaiv benx Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv cingx daaih bun mbuo yiem naaiv baamh gen buangh seix hnyouv nyei sic, buangh tuix bouc nyei ziangh hoc, mbuo maiv tuix bouc weic zuqc mbuo hiuv gorngv maaih hnoi Ziouv Yesu aengx oix hinc cuotv, maaih hnoi Yesu aengx oix daaih zipv meih caux yie nzuonx mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix longc naaiv deix zien leiz orn laanh nyei hnyouv. Longc naaiv deix zien leiz bun mbuo maaih lamh hnamv. Maiv gunv ih zanc meih zuqc ging-borqc, maiv gunv meih zuqc siouc kouv, zuqc mienh hoic, zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen jomc kouv ga'naanh, buangh zuqc baengc hoic, mv baac mbuo maaih lamh hnamv maaih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maaih hnoi mbuo nyei sin zaangc oix goiv yienc benx njang-laangc nyei zinh, dongh mingh buangh Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv cingx daaih bun meih caux yie maaih lamh hnamv, cingx daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv, maaih sienx fim, haih borngz mienv nyei hungh fai haih borngz zuiz nyei jauv, haih gunv jienv mbuo ganh, haih bun mbuo lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, bun mbuo hnamv yiem gu'nguaaic nyei sic, bun mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz donv mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv ih hnoi meih benx Giduc nyei mienh, meih maaih Giduc zoux meih nyei ziangh maengc nor, longx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc souv wuonv, oix zuqc maiv dungx la'kuqv lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, oix zuqc maiv dungx la'kuqv zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, oix zuqc maiv dungx la'kuqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Mbuo lorz zinh lorz nyaanh, lorz baamh gen nyei jauv duqv nyei, mv baac mv dungx bun naaic deix jauv baeng zuqc mbuo, bun mbuo maiv qangx lorz Tin-Hungh, bun mbuo maiv qangx hnamv Tin-Hungh. Mv dungx bun naaic baamh gen nyei jauv dongh mbuo lorz mbuo hnamv gauh camv Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Fih hnangv nyei, maaih haaix dauh dongh ih hnoi maiv gaengh sienx Yesu, dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, mienh muoz-doic, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv maaih Yesu zoux meih nyei ziangh maengc nor, Ziouv Yesu daaih nyei hnoi za'gengh benx gamh nziex haic nyei hnoi, dongh meih maiv buatc jiex, dongh meih zungv maiv oix haiz, maiv oix buangh nyei sic, weic zuqc naaiv norm hnoi se benx dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo zuqc mbenc ziangx. Se gorngv mbuo sienx Yesu, taux wuov norm hnoi mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo duqv buangh Tin-Hungh yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, laanh orn laanh nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz, za'gengh benx gorn-ndoqv bun taux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, maaih Yesu Giduc zoux ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv haih lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, haih zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, haih caux Giduc juangc maengc ziangh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh dauh dauh guangc jienv ziangh hoc muangx Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.